Hei kicau mania, pernah kan kita amati jika saat musim penghujan burung, peliharaan kita lebih sering berkicau, apalagi saat turun hujan yang sangat deras, mereka akan lebih rajin berdendang melantunkan lagu merdunya. Di kalangan pecinta burung, berkicau saat musim penghujan sering dimanfaatkan untuk beberapa terapi burung seperti stres, over birahi, bahkan ada yang menjadikan. Di sini kita akan membahas tentang perlunya burung di mandi hujan. Perlunya mandi air hujan untuk burung berkicau adalah memberikan terapi seperti kembali di alam liar, di mana mereka akan terkena guyuran langsung saat hujan datang. Ini secara otomatis merangsang burung untuk lebih rajin berkicau.